Hai, jumpa lagi di Ratri Cahya Channel. Semoga kebahagiaan selalu bersama kita. Oh iya, Happy Valentine 2021. Kita akan merajut motif love di strap marks. Langsung saja, ayo kita buat magic ring dulu seperti ini. Kemudian lanjutkan dengan membuat 2 single crochet. Di video kita kali ini sudah dilengkapi dengan pola tulisan yang kita beri pointer ya, jadi akan mempermudah Anda untuk mempelajarinya. Lanjutkan dengan membuat 2 double crochet. Ini adalah pola row 1 dari motif love yang akan kita buat. Kemudian ini 3 rantai untuk pijakan nanti di row yang kedua ya. Dan lanjutkan dengan 4 buah double crochet. Lanjut terus sampai yang keempat ya. Setelah ini nanti kita akan membuat 1 buah TR. Masih ingat nggak ya caranya? Kait 2 lengkung seperti ini, kita lihat kait 2 lengkung, kemudian kita bawa ke bawah. Kemudian kait 2 lengkung sampai habis. Nah, ini TR. Nah, sekarang selanjutnya ini kalau di pola kita tulis dengan 3 chain ya, yang langsung disusul dengan 1 TR lagi. Nah, ini pengulangan yang selanjutnya 4 DC, 3 chain, 3 DC, pengulangan seperti yang tadi karena ini adalah separuh dari motif love-nya. Oke, selamat mengikuti. Nah, ini adalah akhir dari row 1 dengan membuat 2 chain ya. Kemudian akhiri dengan slip stitch. Berikutnya coba perhatikan, kita akan tarik 1 tali dari magic ringnya seperti ini. Tarik yang kuat sehingga rajutan akan berubah menjadi bentuk love yang kecil. Ini kita akan sampai di row 2. Awali dengan membuat single crochet 1 buah, kemudian lanjutkan dengan half double crochet. Caranya dengan mengait 1 lengkung, masukkan di lubang stitchnya, kemudian kait semua lengkungnya jadi 1 setengah double crochet ya. Nah, berikutnya kita isi lubangnya ini, lubang dari 3 buah rantai dengan membuat 9 buah double crochet.
Seperti ini hasilnya. Lubangnya kita isi dengan 9 double crochet. Lanjutkan lagi dengan mengisi 1 double crochet di setiap stitch selanjutnya. Nih, seperti ini kita isi di masing-masing stitchnya 1 ya. Nah, ini yang keempat. Maka saatnya kita mengisi lagi di lubangnya. Lubang ini kita isi dengan 2 buah double crochet. Ini yang pertama. Double crochet yang kedua. Lanjutkan dengan 1 buah treble crochet, kait 2 lengkung seperti ini. Nah, sebetulnya setelah TR ini boleh kita isi dengan 1 rantai ya. Nah, baru kemudian dilanjutkan dengan 1 buah TR lagi. Nah, berikutnya ini sudah separuh, jadi kita ulang lagi seperti yang tadi kita buat sebelumnya, tapi kebalikannya. Jadi lubangnya kita isi, kemudian ini masing-masing stitch kita isi 1 double crochet. Ada 4 buah, jadi kita isi sebanyak 4. Begitu selanjutnya. Jadi sama ya seperti yang tadi ya. Sepertinya mudah. Jadi ini nanti saya skip aja karena video kali ini terlalu panjang nih. Nah, ini ketika sampai di lubang setelah yang keempat, maka kita isi dengan 9 double crochet. Oke, saya skip ya. Nah, sudah selesai 9, maka lanjutkan dengan half double crochet, kait 1 lengkung, kemudian ada 3 lengkung ini kita kait menjadi 1. Sudah selesai motif love-nya, akhiri dengan 1 buah single crochet. Nah, selesai nih. Ini hasilnya. Nah, seperti ini. Row yang kedua sudah selesai. Kita akan membuat tangkainya. Jadi dengan membuat rantai, nanti love ini akan menggantung di konektor, gandul-gandul gitu ya. Jadi kita buat rantai sebanyak 20. Sambil jangan lupa merapikan sisa benang sebelumnya. 20 chain tadi untuk tangkai atau dahannya, kemudian ditambah 5 chain untuk lubang kancingannya, kancingan dari konektornya, strap marksnya. Jadi total rantai yang kita buat 25 seperti ini. Nah, skip 5 dan kita akan membuat lengkung sejumlah 6. Nih, seperti ini ada 6. Kemudian kaitkan di rantai yang kelima. Jadi skip 5 ya. Kemudian ini kita akan kait 2 lengkung sebanyak 5 kali. 2 lengkung, 2 lengkung, 2 lagi, nanti ada 6 ya. 2 lagi di ini. Nah, ini kaitannya habis, yang kelima ini akhiri yang ke-6. Nah, jadilah lubang untuk memasukkan kancing dari konektornya. Maka selanjutnya kita akan membuat chain lagi untuk kalungnya. Ini saya memakai 90 chain. Bisa juga 100 ya. Nah, sudah selesai. Seperti ini panjangnya, silakan sesuai yang Anda perlukan ya. Kita tutup rajutan dari tali masker yang pertama ini dengan membuat kuntum bunga. Awali dengan 5 buah rantai. Kita membuat ring. Kita kaitkan dengan slip stitch seperti ini. Nah, dan sekarang kita akan membuat bunga melati. Di beberapa video saya sebelumnya sudah ada cara membuatnya. Ini saya ulang lagi sambil untuk mengingat bagi yang pemula. Buat 3 buah rantai. Kemudian lanjutkan dengan 1 double crochet.
buat lagi 3 buah rantai, akhiri dengan slip stitch. Satu kuntum sudah selesai, kita akan membuat sebanyak 5. Jadi ulangi lagi 3 buah rantai, 1 double crochet, 3 rantai lagi, tutup dengan slip stitch di bawah. Begitu ya, buat sebanyak 5 kuntum. Ini adalah kuntum yang kelima. Setelah 1 DC, maka kita akhiri dengan 3 buah chain, 3 buah CH, akhiri dengan slip stitch di bawah. Sudah selesai bunganya. Nah, seperti ini. Bawa ke belakang ya benangnya, dan kita akan mulai membuat slip stitch di setiap rantai yang tadi kita buat, sehingga nanti tali kalung maskernya menjadi lebih besar, lebih kokoh, lebih kuat jadinya. Buat terus sampai kembali ke lubang kancing yang tadi kita buat. Lanjutkan terus ya. Ini tali maskernya menjadi lebih besar, lebih kaku dia ya. Lanjutkan terus sampai dengan lubang nih di sini sampai di sini. Oke, ini sudah saya lanjutkan. Bunganya sudah jadi seperti ini, dan sekarang kita akan merajut di bagian lubang dari kancing. Buat slip stitch seperti tadi ya. Kalau sudah sampai di akhir dari lubang kancingnya seperti ini, sudah selesai ya. Sekarang kita akan buat lagi satu love yang kecil untuk kancingnya. Buat chain, buat rantai sebanyak 10 buah. 10 buah seperti ini. Kemudian buat lagi 4 rantai. 2, 3, satu lagi, ini yang keempat. Kemudian buat ring, buat slip stitch supaya rantai yang 4 buah tadi menjadi lubang bulat seperti ini. Nah, seperti ini ya. Sekarang mulai membuat chainnya. Awali dengan membuat 2 buah chain, 2 buah CH. Oke, putar atau flip. Lanjutkan kita ke arah kanan, kemudian mulai membuat 3 buah DC di satu lubang. Jadi di ringnya tadi yang terbuat dari 4 buah rantai. Berikutnya buat treble crochet TR 2 lengkung, kait ke dalam, kemudian kait 2,
sekarang kita buat 2 buah rantai. Sebetulnya ini tusuk piko ya, yang dibuat dari 2 buah rantai. Kemudian buat slip stick seperti ini, supaya ujung dari love-nya nanti lancip. Nah, sudah selesai, maka ulang lagi langkahnya seperti tadi. Buat TR, buat lagi langkah seperti tadi ya, 3 buah DC. Silahkan ikuti pointernya. Tutup dengan 2 buah chain, akhiri dengan slip stitch. Nah, sudah selesai. Love yang kecil sebagai kancing dari strap marks kita sudah selesai. Kemudian potong dan rapikan. Hasilnya akan seperti ini. Buat langkah yang tadi semuanya 1 kali lagi, karena kita memerlukan 2 kalung strap marksnya. Nih, susun bolak-balik atas bawah, jadikan 1 seperti ini. Dan buat slip knot, kita akan mulai membuat stoppernya. Ya, seperti di pointer ya. Buat 10 single crochet. Rajut terus sampai dengan 10 buah. Karena caranya sama, beberapa saya skip ya. 8 juga bisa, 10 silahkan. Ini saya membuatnya 10, agak panjang. Nah, seperti ini. Sambil dirapikan posisi 2 kalungnya, 2 strap marksnya. Bila sudah, maka saatnya membuat 1 buah rantai, pindahkan, putar, dan pindahkan benangnya di bagian bawah, di sisi yang satunya, dan tutup dengan 1 buah single crochet, seperti ini. Ini saya kait 3 ya, 3 benang, helai benang di awal, yang selanjutnya nanti kita kait masing-masing 2, buat single crochet. Jumlahnya ya sesuai, kurang lebih 10 ya, seperti tadi. Rajut terus sampai dengan selesai. Di bagian akhir buat 1 rantai, kemudian bawa ke ujung yang satunya, buat slip stitch di sana. Sehingga nanti bentuk stoppernya sedikit lengkung. Nah, seperti ini, akhiri dengan chain, potong, dan sudah selesai strap mark sekaligus konektor kita. Coba kita lihat hasilnya ya. Nih, hasilnya seperti ini, akan cantik sekali. Love yang kecil itu untuk kancing daripada strap mark kita. Terima kasih, jangan lupa subscribe ya. Bye-bye.